llegó la punta, o sea, se invocó la perforación donde sale el material. Tiene un diámetro de 4 milímetros, eso se perforó, se perdió ese diámetro, y un diámetro de 15 milímetros, donde se quedó. Eso es lo que vamos a hacer, no es novedad, pero vamos a hacer una reparación rápida que vamos a utilizar. En este momento yo tengo rebajado la punta de la boquilla, ahí se la podemos ver. Es un rebaje en el cual voy a colocar el piso, el cual lo vamos a soldar aquí. Ya tres cordones para la construcción. Mientras tanto fabricamos la boquilla nueva. Esta es una medida paliativa. Mientras nos da tiempo a fabricar la boquilla nueva. Esta reparación nos va a demorar 3 horas y nos va a permitir que trabaje la máquina inductora y darnos tiempo para fabricar la nueva. Aquí está el rebaje que estamos haciendo, en el cual vamos a amortizar. El postizo ya está fabricado, es este. Si lo ven bien, es el postizo. Ahí está la perforación interior de 4 milímetros, el conito que va a empalmar con el forro que viene adentro y el rebaje, el diámetro interior para que inserte en la boquilla en el que ya rebajamos. Exteriormente está en bruto, la podemos ver, la vamos a insertar, vamos a soldar y ahí vamos a hacer el mecanizado exterior. Aquí está ya el postizo que habíamos mecanizado en la boquilla, inserto en el rebaje de la boquilla en sí. Lo calentamos para que se dilatara y lo insertamos en el rebaje de la boquilla antigua. Ahí al calentarlo se dilató y ahora la contracción hizo que salga. Después de esta operación de haber insertado, viene el proceso de soldar el postizo. Ustedes lo ven, ahí está. No se cae. ¿Por qué? Porque se contrajo. Dejamos una diferencia de 6 centésimas para que se dilate. Y ahora se contrajo eso. Y ahora vamos a soldar el postizo. Ustedes ven, ahí están los ángulos. A 45 grados, en los cuales vamos a aportar 3 cordones de soldadura. Ahora vamos a soldar el postizo de la boquilla al que insertamos en la puntita, después que lo previamente calentamos, lo dilatamos y hicimos el ajuste, como vimos anteriormente. Ahora vamos a rellenar el postizo para darle la funcionalidad que tiene, porque recuerden que va a pasar material ahí que viene de la inyectora con baja presión. Entonces vamos a reforzar nuestro postizo con un cordón, con 3 cordones de soldadura TIC. Vamos a esperar que se enfríe un poco antes de soltarle el tornillo y seguir rematando. Acá tenemos ya el cordón, los 3 cordones de nuestro postizo soldado a la boquilla que estamos reparando. Entonces ahora vamos a mecanizar el cordón, dejando una ramplita para que no remover la soldadura por completo, solamente darle una presentación a
la boquilla, porque lo ideal es que quede el refuerzo de nuestros cordones, no eliminarlo, sino que darle una presentación. Entonces ahora vamos a ir al torno a mecanizar la soldadura. Acá estamos mecanizando el corpus, ya mecanizando la parte de la soldadura. Ahora estamos mecanizando el diámetro y lo dejamos sobre medida para una diferencia de medida que pudiera haber, mantener todo en la línea de eje de soldadura. Después vamos a hacer la rampita que les comentaba con la soldadura para darle una presentación, no removiendo el mínimo de soldadura para que quede todo la pieza bien, por supuesto, no solamente una función, no remover la soldadura, descoser la pieza, darle una presentación. Aquí va tomando ya forma nuestro proceso, estamos haciendo ya un trabajo de diámetro 25, donde vamos a cortar la punta de nuestra boquilla que va a formar con la boquilla del molde que está junto a la máquina. Y hacemos a cerrar otro cono que llega hasta la mitad de nuestro proceso, porque va la soldadura, no removemos la soldadura, tiramos la mitad. Entonces si nos damos el esfuerzo y también de estética del proceso de 30 grados. Ahí. 30 grados. Aquí está nuestra boquilla, ya está mecanizado el piso con la punta. Aquí ya está completo, todo mecanizado. Ahí la punta tiene un ángulo de 60 grados. La sumatoria completa está a 120. Son 60 grados los que colocamos el ángulo de la punta que va a empalmar con la boquilla del molde. Ahí están los 60 grados dados en el torno. Aquí quedó ya la reparación completa de la boquilla. Esto nos va a permitir que la boquilla vaya nuevamente a la máquina, produzca mientras nos da tiempo para fabricar la nueva. Esto es una medida paliativa de parche, no es para que sea una boquilla que va a funcionar eternamente, no. Aunque la boquilla va a durar y va a funcionar, la idea es que después de 3 o 4 días o lo que se demoren en fabricar el repuesto o hacer nosotros mismos, nos dé tiempo a fabricarla y se cambia. No porque dure o siga funcionando bien la vamos a dejar, solamente una medida paliativa. Ahí está la boquilla. Aquí está la boquilla del molde con su ángulo. Esta es la boquilla que lleva el molde, donde empalma la tobera de la máquina con la boquilla de inyección del molde. Así funciona. Aquí está nuestra boquilla terminada. ¿Ustedes la ven? La parte, ahí se ve la parte de la soldadura, la parte posterior, acá, queda impecable. Ahí está el cono y ya está nuestro proceso. Ese es el